Я АллахӀ, хьан возаллин дуьхьа доьху оха хьоьга, хьан элчан дозаллин дуьхьа доьху оха хьоьга, ахь мел бахкийтинчу пайхамарийн дуьхьа доьху оха хьоьга, ахь мел кхоьллинчу малайкийн дуьхьа доьху оха хьоьга, элчан доьзалийн дуьхьа доьху оха хьоьга, цуьнан асхьабийн дуьхьа доьху оха хьоьга, ахь мел кхоьллинчу авлияийн дуьхьа доьху оха хьоьга, цу езачу шина хьарамехь хьайна рукуӀий, сужудий оьхуш, хьо реза веш, бӀаьрг белхийначу дикачу лайшна дуьхьа доьху оха хьоьга, декхаш долчу берийн дуьхьа, мотт ца хуучу хьайбанийн дуьхьа доьху оха хьоьга, терза хӀоттадай тхан гӀийла Ӏамалш бахьана долуш ца луш, хьайн къинхетамца тхан дехарна жоп ло ахь. Айхьа шена чохь жоп луш хан ю аьлла билгалдарца къастийначу кху пӀераскан дийнахь, лазарца, цамгарца балехь волчун маршалла де ахь, ийманехь верг ийманехь чӀагӀве ахь, ийманехь воцург иймане валаве ахь. Массо а дика болх хьоьгара хилар дог тешна ма ду тхо, я АллахӀ. Массо а вон хӀума тхо бахьана долуш хилар дог тешна ма ду тхо, я АллахӀ. Хьайн къинхетам сов баккхий, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уммат декъалде ахь, я АллахӀ.